Okay guys, today I'm going to show you how to grill fish to eat with the wrap. I'm going to show you how to eat fish with vegetable. So this is olive oil, okay? It's very healthy oil. I'm using this kind. I'm going to go ahead and turn the stove up. Okay, I'm going to go ahead and show you how to grill this fish. This fish a lot of meat, no bone. Okay, I don't know what's the name of the fish. You hear the scissor right there? See that? I have to cover this. Let's see grill about maybe 10 minutes of each side. Let them stay in there. I'll come back later, okay? Okay guys, how to make salt dipping with the wrapped fish. This is a party dipping I have, and I have big gallon. Okay, I'm gonna take off from here. All I have to do, this is what I want to put in the market. You guys need this because it's so easy when you want to eat fish, wrapping fish. You always get this one in the market, and that's it. Pour in a bowl like this, and crushed peanut dumping in there. That's it. Very easy. Okay, you have it. Dipping party sauce, แจ่วพันป่าเด้อเฮ็ดไว้เรียบร้อยเข้าแก้วไว้เอาไปขายง่ายๆเลย That's all you need. Dipping party sauce and crushed peanut on top like this. Ready to go. This sauce right here, guys. To eat fish wrapping and let you boil it, and then cupping the noodle. You know, let them boil it for 7 minutes. The fish already grilled, done, ready to eat. Yep, right there. So I'm going to show you how to wrapping this fish with my salt, okay? This fish right here, no bone, so it's enjoy, have fun to eat that. Okay, noodles already done, boiling. 7 minutes, ready to go. Let's go eat. พันปลาโอเคมาเด้อเพื่อนๆมากินพันปลาน้ำกันเด้อมื้อนี้นะก็มีซิซูซอสแจ่วมีผักก็เครื่องปรุงโอเคหัวหอมทุกอย่างเพราะสิ่งไทยมันยังมีเบิดเนี่ยค่ะนะแล้วก็ปลานี่กับเกลียวปลาหนึ่งโอเคแล้วก็มีข้าวปุ้นพันข้าวปุ้นมากินน้ำกันเด้อครับอันนี้50-50หัดดอกอเมริกันลาวหัดดอกโอเคอเมริกันลาวหัดดอก50-50 หัดดอก50-50 that mean have American have Lao, okay? Lao hot dog. Go ahead, enjoy. Tell me. Tell me how that tastes. You go. What's that about? Better than green chili bowl. I know. Okay. For me,กินพันปลา I eat พันปลาright here. Show you how to wrap. Okay. Cheers. What's this? Happy Sunday. Okay. Yep, that's a bad. I'm gonna show you how to wrap my พันปลา okay? ใบนางเลิศใบอิ่มนางเลิศแล้วกันผักสลัดขิงหมักเลนหอมแดงหัวสิงไคขิงก็ใส่แล้วข้าวปุ้นหน่อยนึงโอ้ let me keep eye on it โอเคข้าวปุ้นแล้วก็ปลานี่นะใส่ลงไปโรยเลยหอมบัวThis is gonna be yum. This is how you wrap, okay? I'll show you how to eat. And my sauce right here. Sisu sauce. Go ahead, put it here. Let's eat. Come to song เด้อเฮ็ดให้เบิ่งกินอาหารแบบที่ว่าหอมป้อมหอมบัวขิงหัวสิงไค โ
Here กระเทียมแดงหมักเลนNoodle Bless you พี่สวดนะพี่สวดวัดอะคือthat now I'm gonna go ahead put this over here this is salt that's you need you guys need this one okayเพื่อนๆโอ้มาจากแซ่บหลายเด้อมื้อนี้นะมื้อนี้เป็นมื้อวันอาทิตย์ก็มานั่งกินอาหารบ้านๆเฮาเนาะแล้วก็50-50 50% ผัดดอกอเมริกาลาวนะคะลาวผัดลาวอเมริกาโอเคมากินเดี๋ยวให้กินน้ำเด้ผู้ใดอยู่ไกลเนาะกินน้ำเด้อีกคำนึงก็สิได้ลาลงเลยเด้อพักนึงเลิศอยู่บ้านได้นี่นะโอเคเพื่อนๆทั้งหลาย if you like this video thumbs up subscribe I will show you more how to eat different kind of food and different culture that eat good and clean and healthy everything is very healthy alright guys thank you bye bye see